Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo ajustar el balance entre los AirPods en AirPods Pro 2. Si quieres ajustar el balance entre los auriculares, hay que abrir la aplicación de ajustes en nuestro dispositivo de Apple vinculado a los AirPods. Y bueno, después de eso, más abajo abrimos la pestaña Accesibilidad y aquí más abajo pulsamos AirPods. Y ahora de estas opciones elegimos Ajustes de audio de accesibilidad y más abajo podemos ajustar aquí el balance sin problemas. Muchas gracias por ver el vídeo, te invito a comentar abajo y suscribirte al canal. Hasta luego.